Siempre estás contigo mismo, así que es mejor que disfrutes de la compañía. Te doy una cordial bienvenida a este canal. Te invito a suscribirte y activar la campanita para no perderte ninguno de nuestros videos. Siempre estás contigo mismo, así que es mejor que disfrutes de la compañía. El amor propio tiene muy poco que ver con cómo te sientes con tu propia apariencia. Se trata de aceptar todo de ti mismo. La peor soledad es no sentirse cómodo contigo mismo. Amarse a uno mismo es el comienzo de un romance de por vida. El amor es una cura milagrosa. Amarnos a nosotros mismos hace milagros en nuestras vidas. Lo que se encuentra detrás de nosotros y lo que se encuentra ante nosotros son asuntos pequeños en comparación con lo que se encuentra dentro de nosotros. Un hombre no puede sentirse cómodo sin su propia aprobación. La persona que no se valora a sí mismo no puede valorar nada ni a nadie. Demasiadas personas sobrevaloran lo que no son y subestiman lo que son. Querer ser otra persona es un desperdicio de la persona que eres. Lo mejor del mundo es saber cómo pertenecer a uno mismo. Prefiero ser sincero conmigo mismo, incluso ante el riesgo de hacer el ridículo ante los demás, en lugar de ser falso e incurrir en mi propio aborrecimiento. Sé fiel a lo que existe dentro de ti. Nunca es demasiado tarde para ser lo que podrías haber sido. Tú mismo, tanto como cualquier otro ser en el universo entero, mereces tu propio amor y afecto. La cosa más aterradora es aceptarse a uno mismo completamente. Hasta que no te valores a ti mismo, no valorarás tu tiempo. Hasta que no valores tu tiempo, no harás nada con él. El amor propio es la fuente de todos los amores. Si no nos amáramos a nosotros mismos en absoluto, nunca podríamos amar nada. El amor propio es la base de todo el amor. Si tienes la capacidad de amar, ámate a ti mismo primero. Ser dueño de nuestras historias y amarnos a nosotros mismos a través de ese proceso es lo más valiente que jamás haremos. El amor no debe ser considerado como ciego, sino el amor propio. Liberarte de tu propia autocrítica es también liberar a todos de ella. Amarte a ti mismo es un acto de amor hacia el mundo. Celebra quién eres en lo más profundo de tu corazón. Ámate a ti mismo y el mundo te amará. No podemos estar tan desesperados por recibir amor como para olvidarnos de dónde lo encontramos siempre, adentro. Ve a lo tuyo y no te preocupes si a los demás les gusta. A medida que empecé a quererme, dejé de ansiar tener una vida diferente y puedo ver que todo lo que me rodea me estaba invitando a crecer. Hoy en día lo llamo madurez. Si no estás contento con tu apariencia, tienes que preguntarte cuánto amor propio tienes. Atrévete a amarte a ti mismo como si fueses un arco iris con oro en ambos extremos. Estoy enamorada del arte de conocerme a mí misma. La única persona que puede deprimirme soy yo mismo, y no voy a dejar que me deprima más. Todo amor comienza con el amor interior. Te has estado criticando durante años y no ha funcionado. Intenta aceptarte y observa qué ocurre. Hazte una promesa a ti mismo en este momento. Declara que eres digno de tu tiempo y energía. Creo que el premio de la conformidad es que todo el mundo te quiere, excepto tú mismo.
Atiéndete a ti mismo de la misma manera en que atiendes a tus flores. Sé amable, cuidadoso, permanece vibrante y florece sin vergüenza. Los celos tienen más de amor propio que de amor. Ámate a ti mismo y siéntete satisfecho de la increíble vida que estás creando. Cuando una mujer se convierte en su mejor amiga, la vida es más fácil. No hay límite o barrera en el corazón de una persona que se ama a sí misma y a los demás. Nuestro primer y último amor es el amor propio. A menudo suponemos que sufrimos de ingratitud, mientras que en realidad sufrimos de amor propio. La relación más importante que jamás tendrás es la relación contigo mismo. Tu amor propio, saludable, es sexy. Una persona aprende a amarse a sí misma a través de los simples actos de amar y ser amado por otra persona. En tu vida es importante que sepas cuán espectacular eres. Un amor propio bien ordenado es justo y natural. El amor propio es el elixir del corazón inmortal. No solo el amor propio y el amor hacia los demás van de la mano, sino que en última instancia son indistinguibles. Amarse a uno mismo es el más primario de todos los mecanismos de supervivencia. No te sacrifiques demasiado, porque el sacrificio demasiado no hay nada más que puedas dar y nadie se preocupará por ti. Si no te amas a ti mismo, no serás feliz contigo mismo. Si no puedes amarte a ti mismo, no puedes amar a nadie más. El amor verdadero empieza cuando te aceptas en totalidad. Entonces, solo entonces, puedes amar por completo a otra persona. Ama a tu vecino, sí, pero ámate a ti mismo primero. Acepta tu rareza. Algunos te adoran, otros no lo harán, pero ¿a quién le importa? Preocúpate por amarte a ti mismo, no amar la idea de que otras personas te amen. Cuando te amas a ti mismo, tomas las mejores decisiones. Nunca sabrás quién eres, al menos que te deshagas de quien pretendes ser. Soy más que mis cicatrices. Tu tarea no es buscar el amor, sino buscar y encontrar todas las barreras dentro de ti que has construido contra él. Cuando dejes de vivir tu vida basándote en lo que otros piensan de ti, la vida real comienza. Uno de los mayores remordimientos en la vida es ser lo que otros querrían que fueras, en lugar de ser tú mismo. Tu tiempo es demasiado valioso como para malograrlo en personas que no pueden aceptar lo que eres. Hoy me amo lo suficiente como para no solo hacerme una promesa a mí mismo, sino que me amo lo suficiente como para amarte en esa promesa. Como te amas a ti mismo es como enseñas a otros a amarte. No dudes de ti mismo, para eso están los que odian. Nos encontramos en nuestro momento más poderoso en el momento en que ya no necesitamos ser poderosos. Permítete a ti mismo disfrutar de cada momento feliz en tu vida. Confía en ti mismo, sabes más de lo que crees que sabes. Yo soy mi mejor compañía. Tú eres la única persona que piensa en tu mente. Eres el poder y la autoridad en tu mundo.
La soledad se admira y desea cuando no se sufre, pero la necesidad humana de compartir cosas es evidente. Solo salgo para renovar la necesidad de estar solo. Porque, en general, se rehúye la soledad, porque son muy pocos los que encuentran compañía consigo mismo. Un hombre no puede estar cómodo sin su propia aprobación. Vivimos como soñamos solos. Nadie te puede hacer sentir inferior sin tu consentimiento. Los demás solo aman y respetan a los que se aman a sí mismos. El que tiene fe en sí mismo no necesita que los demás crean en él. Si eres tú mismo y lo expresas, la gente te admirará por eso. La soledad es la suerte de todos los espíritus excelentes. Háblate a ti mismo como alguien a quien amas. Ámate a ti mismo primero y todo lo demás encajará. Realmente tienes que amarte a ti mismo para hacer cualquier cosa en este mundo. Ámate a ti mismo. Ten claro cómo quieres que te traten. Conoce tu valor siempre. Enamorarse de uno mismo es el primer secreto de la felicidad. Yo no me masturbo, yo me hago el amor. Como te amas a ti mismo es como le enseñas a otros a amarte. Si siempre tratas de ser normal, nunca sabrás lo increíble que puedes ser. La moda es mi forma de expresarte cuánto te amo. Hazlo o no lo hagas, pero no lo intentes. El verdadero cuidado personal no son las sales de baño y pasteles de chocolate, es tomar la decisión de construir una vida de la que no necesitas escapar. Busca ser completo, no perfecto. La actitud mental correcta te guiará a sentir una sensación de amor que mereces experimentar. No importa lo que ocurra o lo malo que parezca todo hoy, la vida continúa y mañana será mejor. Sigue a tu corazón, pero lleva contigo a tu cerebro. Saber vivir es hacer lo mejor que podemos con lo que tenemos en el momento en que estamos. No soy lo que me ha pasado, soy lo que decido ser. Cuando digas sí a los demás, asegúrate de no decir no a ti mismo. Si planeaste ser algo menos de lo que eres capaz, serás infeliz por el resto de tu vida. Lo único que sé es que cualquier persona que quiere puede mejorar su bienestar. Soy alguien, yo soy yo, me gusta ser yo y no necesito a nadie más para ser alguien. Tú solo eres suficiente, no tienes nada que demostrar a nadie. Cuanto más alabas y celebras tu vida, más hay en la vida para celebrar. Haz cosas que te hagan sentir bien, mente, cuerpo y alma. El mundo se ha ralentizado para que puedas redescubrirte a ti mismo. Soy el amor de mi destino, soy el capitán de mi alma. Cada uno de nosotros necesita demostrar cuánto nos preocupamos uno de los otros y en el proceso cuidarnos a nosotros mismos. Ojalá pudiera hacer que todos entendieran lo importante que es esta declaración. Ve a donde te quieran. Haz de la felicidad tu prioridad y sé amable contigo mismo en el proceso. La mejor manera de ganar confianza en ti mismo es hacer lo que tienes miedo de hacer.
Ni se te ocurra retocarme las arrugas. Me ha costado toda una vida conseguirlas. Te damos las gracias por quedarte hasta el final del video y te reiteramos la invitación a que te suscribas, que nos dejes algún like o algún comentario, ya que de esa manera nos vas a ayudar muchísimo porque nuestros videos van a llegar a muchas personas. Muchas gracias, hasta la próxima.